selamat datang kembali di channelku denganku Christina Silitonga, handbag sloper para pecinta tas. Terima kasih telah datang kembali dan mengunjungi channelku. Ini adalah seputar tas buat para kamu, para pecinta tas. Untuk kali ini adalah sesi unboxing untuk tas yang sudah aku beli di toko outlet Coach. Buat kamu yang belum menonton di video sebelumnya, yaitu berbelanja di toko outlet Coach, aku akan berbagi links. Ini dia, jangan lupa tonton terus jadi kamu tidak kelewatan informasi seputar apa sih berbelanja di toko outlet. Dan kita akan langsung aja unboxing tas Coach. Silahkan, selamat menikmati video ini. Semoga kamu bisa mendapatkan informasi seputar tas Coach. Nah, berhubung aku tidak memiliki tas duplikat karena di zaman itu sangat sulit sekali untuk mendapatkan tas duplikat, jadi mungkin di kesempatan lainnya aku akan review untuk membedakan tas Coach yang asli dan tas Coach yang palsu. Tapi kali ini aku akan mereview untuk tas yang asli dulu. Unboxing tas Coach New York. Oke, ini packagingnya. Kita akan langsung unboxing. So, apa aja isinya? Ini adalah care instruction. Oke, apa isinya di sini? Ini adalah informasi seputar tas ini. Dilengkapi dengan strap bag, Oke, bagaimana dengan tas ini? Kita akan ukur bagian bawah. Tidak ada footing, tidak ada kaki tas. Ini panjangnya sekitar 27 cm dan ketebalan tas itu adalah 12 cm. Bagaimana dengan tinggi tas ini? Tinggi tas ini sekitar 18 cm. Bagian atas tas juga 27 cm. Nah, tali tas ini tingginya sekitar 22 cm. Oke. Itu untuk ukuran tas. Kita akan lihat bagaimana sih tas asli Coach itu. Nah, tasnya itu dengan merek Coach tertulis seperti ini, dengan logo Coach New York dan lambang simbol gambar kuda, kereta kuda. Nah, bagaimana dengan talinya? Talinya juga terdapat tulisan Coach di sini. Ya, saya lihat di sebelah sini juga terdapat tulisan Coach. Ini Coach. Nah, bagaimana dengan mainannya? Ciri khasnya itu adalah tulisan Coach New York. Dan ini terbuat dari bahan kulit berwarna hijau. Ya, bagaimana dengan kancing sletingnya? Kancing sletingnya itu kepalanya ada tulisan Coach New York, Coach New York. Dan di ujung daripada kancingnya itu sangat
Ini dia tulisan Coach dan gambar pelana kuda. Nah, itu dia. Bagaimana dengan jahitannya? Sangat rapi sekali ya. Bisa lihat di sini. Dan ini warna ini lebih tua daripada warna yang ini. Bisa lihat ya. Oke, dan ini sekarang selanjutnya kita lihat bagian dalamnya. Bagian dalamnya itu perhatikan ada kode nomor. Ini adalah bukti authenticity-nya. Tolong diperhatikan bagian dalam tas itu kamu akan melihat kode seperti ini. Dan ini adalah bukti bahwa bagaimana komitmen dari Coach sendiri untuk mempertahankan dan memperbedakan keaslian daripada tas ini. Baiklah, made. Di sini ditulis Made in Myanmar. Made in Myanmar, dan di baliknya itu gambar simbol kereta kuda. Oke, semoga bisa lihat sendiri ya. Dan liningnya itu senada warna dari berbahan cotton, dan terdapat satu kantong. Dan bisa lihat bagaimana jahitannya. Ini nggak bisa dikeluarkan, jadi sampai segini aja. Dan tas ini bisa dipergunakan. Dan oke, bagaimana dengan ini? Ini adalah, bisa lihat keasliannya, ada tulisan Coach, 2 mata, atas bawah. Ini juga demikian, Coach. Oke, ini sangat mudah untuk sangat mudah untuk dipergunakan. Ya. Oh. Dan tasnya model untuknya seperti ini. Kita akan coba. Ini dia tasnya. Jadi dia bisa pakai model tas seperti ini. Dan ini sangat mudah untuk dilepas. Apa aja isi tas saya? Kita akan lihat. Ini adalah buku agenda planner saya. Ini adalah buku ide saya. Nah, ini adalah kosmetik pouch saya. Apakah masih muat? Oke, masih muat. Dan ini kacamata. Dan ini adalah card holder. Buat seperti ini. Dan ini adalah handphone saya. Oke, tapi ini sepertinya tidak muat saudara-saudara. Jadi hanya bisa masuk ini. How do I look with this bag? Bisa kamu pergunakan dengan dua cara. Dengan mungkin crossbody, menggunakan tali selempang. Tali selempangnya lumayan cukup panjang dan kamu bisa merubah ukurannya sesuai kebutuhan. Tuh, warnanya masih tetap matching dengan pakaian saya juga. Jadi dia bisa seperti ini. Dan tas ini juga, ini sangat simpel sekali, ukurannya tidak terlalu besar, namun bisa dipergunakan buat sehari-hari ataupun pergi ke acara semi formal. Nah, warnanya yang cute, warna hijau. Jadi meskipun pakaian saya warna hitam, dia masih tetap matching. Tuh kan? Keren banget. Nah, jadi kamu bisa pakai crossbody atau kamu bisa langsung pakai. Itu dia seputar tas Coach yang saya beli di toko Outlet Coach Wetham Village. Semoga informasi ini bisa memberikan kamu seputar informasi tas bermerek Coach. Bagaimana menurut kalian dengan tas ini? Silahkan berikan di kolom komentar di bawah. Terima kasih.